Yeah! We a do it fi di girls dem! Yeah! We a do it fi di girls dem! Yeah! A weh di jungle, dungle, bungle, dunga a gwaan? Blaze Dan, I'm a lock di place, yuh know. And you're the best comedy. Yo, yuh know it's your boy Blaze Dan, and yuh know seh we deh a go a river, yuh dig? Yeah. Goosey deh yah, Goosey. Unruly. Rice bag. Oh! Javon, eh? Yeah, man. Done this and him up people. Let's check him out. Check him. Hey, wah gwaan? Nani? White man. Yo, black man. Oh, yuh know seh we a go look some hot girl. Di man dem seh dem woulda dead one. Only one dem mek him put everything inna him name. Man, that's true. Dat bwoy deh. Oh my God! Wow! Dat bwoy deh is a wicked man. Huh? I go hide mi grandmother from. Yo, are you coming up? Better mek sure seh put everything inna yuh petty name. I want mi, I get dat. I want dat. Honestly, I not talk a little river fish. No, sorry, I go straight. Yo, who's this? So guess dat not dem out. Inside the road, they find another. So, yo. Yo, brother, don't bother. Alright, alright, alright. Yeah, me there. Yo, come on, come on. Foul, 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 foul. Oh! Watch it, watch it, watch dem. Dem dance. Yo, Kyle. Eh? Yo, likkle boy seh get deh out by dog, brother. For your dog, dog. Yo, we have one more victims. We have one more victims. If I never cry. Yet. Yeah. Yo, people. Bring it back in, brother. Bring thing there. Four. What? This a Bulano. Huh? This a Bulano. You ain't just name, brother? Oh, yo, so I'm not telling. Simple pick up. Weh yuh want drink water? Let me go back, back, like, you know. You find it, Goosey? We have a sad news round here, people. Chap, you ask you there. Shaman, Bula. Wah, wah. Which dog? Dem nah run out, brother. Don't trouble dem, brother. Dem nah run out, dog. Dem nah run out, brother. Dem nah run out, dog. Sham, don't run. Sham. Nobody Sham, don't run, brother. Don't run, dem nah go run out, brother. Brother, seh Tamika nah run out, brother. Don't run. Dem nah run out. Hey, look at me, the dog. I know yuh bad, Goosey. Just seh dog dem nah come out. Run! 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 Come on, dog bite. Fall. No, no. Somebody put this on. Ah, easy, watch it. Hi, Tamika. What's going on? Mi tell yuh, see mi? Mi can't carry, brother. See mi a vlog. Hmm? What, Kyle? Hmm? You never know what you have. Eh? Where's it? Where's it? What happen to the vlog then now? Where are you going? Wait. No, no. No, be up on top, man. Can't run go so far. Run up, run up, make a bit of gas. We ready? Pass this man down, I say, you know. Yeah, man, make a gas. Ready? Inna mi body with me. Think me a illegal. A fool him take mi for. Right, listen now. Good afternoon. A fool yuh tek mi fah. Yes, ma'am. Yeah! Oh my God! Woo! A Goosey win one deh, yuh know. What? Goosey win what? A Kyle win, mi bredda. What? Kyle. Yeah, yuh deh. Yeah, yes. Come in now. Ready? Go. Man can't even run. Ratty. That is too life. We ever high. We never frosty yet. Take some picture. Come here, come here, take some picture. Watch it, babe. Ready, shit face, ready. Get dem mousey. Rodents. All right. Weh yuh seh? Oh Lord. Rodents. Yuh better go kill yuhself, yuh know. Yeah, yeah. Ready? Rodents. Oh. Oh. Rodents. Oh. Yeah. He good. Go on, yeah. Yeah. Yo. Yo. Dem. Pumpkin. Yeah. Oh. Yeah. Oh. Yeah. Yes, sir, Mister Pumpkin. Nigga. Nah go in deh, man. Him at this up. Watch ya. Yeah. Tell me. Yuh follow mi, Goosey? Can I reach this up? Yuh go in that. You can't reach that. One. Goosey. Watch ya. Oi, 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 oi. Watch ya. Yes. There. Yuh have to pop down it deh, no? Do it, do it. Yo, do risk it fi this. Risk it fi it. No, brother. Well, it's a risky mi biscuit. Push a fire in the water. Risk it right there, so. Go on. Shine! Yo, Goosey. Go on, brother. Two jump, man. Go on deh, water, man. All right, I'm ready. Hey, 5 minutes fi choke. Hey, Jimmy. No. Two off. Can't let dem put us down. Cool. Shandy. So, Kyle, watch it around, Kyle. Wash out the grasses. Months now. Wash out the dirty girl inna mi life. Brother. Jesus Christ. Check a salt girl last week, yuh come like. Eh? Okay, guys, it's your boy Rodents here, and you know he's going to do a long jump in the river. So let's see what's gonna happen. He seems to be scouting out the area. What you doing, Ratty? Scouting out the area to jump? Go, go now, son. You ready? Engine! We can't jump now. Nobody did this so. No, come. Why, hombre? Go on. 18 seconds. Yeah. Like dem feel like today when dem drink rum. Good night. Ready fi di girls dem? Yeah. Ready fi di girls dem? Yeah. We a do it fi di girls dem. Yeah. Ready fi di girls dem? Okay, son, we do it fi di vlog. What? Oh, we do it fi vlog. We do it fi. Listen, subscribe, share, and like. Wanna move? Who this? Who this? Yuh know, do it fi vlog, seh deh. Do it fi vlog. We a go do it fi vlog. We a go do it fi vlog. Everything go. Yeah, man, unu mek sure unu drop a like, share, and subscribe, yuh see mi? Mi realize seh unu nah share video dem, unu better share video dem. Yuh see mi? Hey, share di video. Share it. Oh! Share di video dem fi more vlog. Or comedy. Or public interview. Yuh dig? We out here. Marley boss just a reach. Watch deh. Watch deh, Marley. Gyal a seh she nuh nyam bulla wid cheese. Bring out mi flow, credit put on di plan. Net a run slow, so mi call up a Flow. Gyal a seh mi cheat, 'cause mi reply slow. Gyal a seh she want Insta Netflix, so mi tell her go buy a chicken and chips. Run down a Miss Maggie go get di key. Tell her seh